Evlilik teklifi almak harika bir duygu. Bankta teklif etmen de sorun değil ama. Ya Nihat, sen horluyor musun? Yanlış anlama ama annem babam bu horlama yüzünden boşandı. Babam horlarken bina sallanırdı. Ben asla horlamam. Kedi gibi uyurum. Uyku apnem yok. Sabahları asla sinirli uyanmam. Horlamadığım için kalp krizi ihtimali, felç olma ihtimalim yok. Ya sen niye uzayıp duruyorsun? Yalan mı söylüyorum? Nihat iyi misin? Kiminle Bir konuşuyorsun? saniye Özlem. İkimizin arasında. Ya sen niye hep böyle yapıyorsun? Burnun musun, düşmanın mısın? Ama horluyorsun. Uyku apnen de var. Ben gidiyorum ya, sen iyi değilsin. Suçlu benmişim gibi davranmayı bırak. Sen düzgün çalışsan horlamam biliyorsun. Ya 1000 kere söyledim. Benimle alakası yok. Yutağın yüzünden oluyor Hep bu. aynı laflar. Bir kere de çözüm üret, çözüm. Çözüm. Horlama protezini bir boksör dişine de benzetebiliriz. Geceleri kullanılan horlama protezi alt ve üst dişlere oturarak alt çeneyi belli bir oranda önde konumlanmasını sağlar. Böylelikle hava yolunu açarak horlama ve uyku apnesini engeller. Horlama protezi kişinin kendi ağız yapısı ve hastalık derecesine göre tasarlandığı için kullanımı rahattır ve aynı zamanda oldukça etkilidir.